Último bloque de vida y estética y vamos a estar hablando de un tema que a mí me interesa muchísimo, que es el bruxismo. ¿Por qué? Ya rompí una placa, Leslie. ¿Qué es lo que pasa cuando uno de noche le bruxa? El bruxismo es la contracción involuntaria y exagerada de los músculos maceteros. Los músculos maceteros son estos cuando... Yo voy a hacerlo conmigo. Yo estoy así, muerdo las muelas ¿sí? y se contrae el músculo. Los bruxadores, que son los pacientes que de noche contraen y muerden sus muelas, tienen una hipertrofia del músculo. O sea, este músculo se agranda como si fueran los que hacen fisicoculturismo. Y eso incluso se puede ver por ecografía, que el músculo está agrandado. No solamente eso, sino cuando un paciente te consulta por bruxismo, uno dice, ¿cómo me consulta estética por bruxismo? Claro. ¿Por qué? Porque te deforma la cara. Te deforma la cara y acá se ven como dos pelotas, literalmente, o la cara ancha abajo. Entonces, además de todos los síntomas que le provoca, ¿cómo se trata el bruxismo? A ver. Hablamos antes de toxina botulínica para las arrugas de expresión. Pero es para arrugas. No es para arrugas. ¿Cómo que no? Es para relajar la musculatura donde sea. Ah, o sea que la podemos utilizar para relajar. Obviamente, el macetero. los primeros tratamientos con toxina botulínica fueron para el estrabismo, hace 40 años. Sí. Para las tortícolis espasmódicas. Entonces, todo lo que es una hipertonía muscular, ahí va la toxina botulínica. Entonces se ponen 3 o 4 puntitos de toxina botulínica. A veces está afectado también el músculo macetero, que es un músculo maticatorio también. Entonces uno tiene que hacer la evaluación de cuáles músculos están afectados. Y te aseguro que esto hace que el músculo se relaje y la cara se afine. Y te propongo ver las fotos. Por favor, estoy pensando, en cualquier momento Ahí está, te muestro lo que te decía, que la cara tiene como pelotas en la mandíbula. Bueno, eso es por el bruxismo. Los pacientes vienen y te muestran, doctor, mire lo que tengo. ¿Qué tengo? ¿Un tumor? ¿Qué tengo? No, es el músculo macetero. Vamos a ver más fotos. Es muy interesante esto. Mirá la cara cuadrada. No puedo creerlo. La cara cuadrada. Eso es por el bruxismo. Lo tienen muchos los orientales que tienen la cara cuadrada y quieren alargársela. Entonces se inyecta toxina botulínica en el macetero para alargarles un poco la cara. ¿Y esto la placa de descanso que generalmente te dan? No la tenés que usar más. Mirá, una chica gordita, entre comillas gordita, no es gordita, es una chica con hipertrofia macetera. Claro. Fíjate la diferencia de uno con el otro. Muchísimo. Una cara cuadrada pasa a ser una cara elongada. Mirá esta cara con 2 pelotas, como te decía, parece que tuviera 2 mandarinas. ¿Ese es el músculo? Ese es el músculo macetero hipertrofiado, que sobresale para afuera. Con lo cual, mirá la diferencia, qué interesante, cómo la cara se refina, porque no tiene estas saliencias que produce el músculo en contracción. El paciente no se da cuenta porque es una cosa involuntaria. Es lo que te iba a decir, eso es algo que en general uno se da cuenta porque o empieza a tener problemas en las muelas o se levanta. En mi caso particular, yo me levanto con un dolor de mandíbula. El dolor de la cabeza. articulación. Claro. Pero uno generalmente lo que menos se imaginó es que la sustancia botulínica iba a relajar a uno la musculatura. Vos le haces una ecografía a alguno de estos pacientes y tienen el músculo hipertrofiado y le haces una ecografía post-tratamiento y el músculo se volvió a su estado normal. Una vez que se usa la sustancia botulínica, ¿cuánto tarda en hacer efecto? Siempre hablamos de 15 días. 15 días. Y como el músculo macetero es un músculo poderoso,
porque mastica y muerde unos cuantos kilos Claro. por centímetro cuadrado, es un tratamiento que hay que hacerlo a largo plazo, hasta que logramos que el músculo se semiatrofie. Entonces, el que tiene bruxismo tiene que saber que este tratamiento lo va a tener que hacer por lo menos 4 o 5 veces cada 6 meses. 4 o 5 veces cada 6 meses. Así Perfecto. Bueno, Leslie, me encantó este tema. Un La tratamiento verdad, sencillo, no duele, No- viene, se le pincha, se le pone toxina botulínica y se va a la casa. Una maravilla. Bueno, solución para todos aquellos que padecemos del bruxismo. La verdad que este programa me encantó. Hemos tenido temas de todo tipo y Que color. no tocamos mucho. Lo hemos disfrutado muchísimo, sobre todo el tema de los cuidados en casa, que lo tienen que Eso. empezar a adquirir todos aquellos que nos ven todas las semanas. Ya saben que se pueden comunicar con nosotros telefónicamente 4326-0426. Nos pueden mandar un mail, info@vidayestética.com. Estamos en Instagram, Vida y Estética, YouTube, nuestro canal de YouTube. Ahí tienen que entrar, darle un me gusta, suscribirse y de esta manera, cada vez que subamos material nuevo, a ustedes les va a estar avisando y van a poder interiorizarse con los nuevos tratamientos y los nuevos videos. Y también estamos en TikTok. Y lo nuevo es que estamos en TikTok. Me encantó. Así que a partir de hoy estamos en TikTok para todos los que nos quieran seguir. Exactamente, así que bueno, nos vamos ayornando. Acuérdense, www.vidayestética.com. Muchísimas gracias por habernos hecho compañía. Leslie, muchísimas gracias. Gracias a vos y gracias a ustedes también. Nos volvemos a encontrar la semana que viene aquí en Vida y Estética.